Manipod ti Alicia Isabela. Day ti adaniw ket pinutar ni Miss Rose Carboledo Gakusan. At daytan sadyay Aman Jordan. Daniwa na pauluan lagip itinaglabas. Jakman malakdan panagarubos dagiti luluwak. Tunggal malagip ko ayat naglabas. Ayat anang ipaay saem dito'y kaunggak. Tati inayat kot na pudno siyak ina insukat. Nasakit alagipen day di na palabas. Linipat mo dagiti karim kanyak. Tuy pusok sinugatan inkalang mo to'y ayat. Nagbirok kat ragsak sa bali nga arpad. Anyan nagragsak tunggal inak lagipen. Dagiti karim asisyak tulaeng tiin ka ayaten. Uray bagyo man kadata ti dumteng. Dinto agkupas ayan ayat ta tinggana tungpal tanem. Inyarig kot musika dagiti karim. Inak ibalikas nga ulit-uliten. Ragsak day ti pusok no inak denggen. Subyak dagidi aka dito uray iti lagiplaeng. Ayan nan dagiti karim adi ka agbalbaliw. Ayat mo kanyak inkalinipat. Idinto tati panagayat ko ken ka dinto maumag. Taipatpateg ka unay sikat yik ikis to'y ritnak. Naglabas man aldaw ken panawen. Dagitiin ka rin kanyak inak sapsapulen. Inulilang day ti puso kenaken. Inadipen akon nilitay itinaunday apanawen. Day tati pakabuklan ti daniw ni Miss Rose Carboledo Gakusan. At daytan sadyay Aman Jordan. Babaen ti pagayam yo next so nagkawili ti Pamplona, Cagayan.